ke hlomphe komiti e kgolo ya mafumahadi, ke hlomphe komiti ya batjha, ke hlomphe dikomiti tsa diprovince, ke hlomphe dikomiti tsa Mabatowa, ke hlomphe komiti ya lebatowa lena leo re emeng ho lona. Ditho tsa heso tsa komiti e sa tsatswa, ke bone ba babedi, ke bone John Tiri, ke bone Ntate Hlahe, ke le hlomphe leloko, ke le hlomphe Makobotata kaofela. Ka Labobedi lena la hao feta hosane ke letsatsi la tswalo la mothehi wa lekgotla lena. Re tle re molakaletseng letsatsi la hae la tswalo le monate ka letsatsi leo, le ho kopa hore Morena Modimo a nne a re adime yena, e le hore ha re ntse re leka ho bokeletsa le ho aha khasele ena ya rona e ileng ya tsitsinyeha, e tle e be paki a tlo bona ha re qetedisa mosebetsi wa hae. Makobotata, re na le moeti kajeno, ke Ntate Monyane Moleleki, ke motswalle wa Kobotata wa nako e telele. Re a leboha Ntate, re a o amohela le dikomiti tsena tse ntjha tse qetang ho kgethwa. Re kopa hore le sebetse le Makobotata hantle, re tshwarane ka matsoho ho bopa le ho aha lekgotla la rona. Re tseba nalane ya rona ya ho tloha 2019 na ile ya re etsa jwang ka ho tsukutleha, empa hona jwale sefefo se kgutsitse. Re hata butle re leka ho aha, hobane re batla ho tlo qetedisa mosebetsi o setseng, mosebetsing o ileng wa etswa ke Kobotata ha ile ka hare ho puso. Ke le hopotsa hore lekgotla lena le theuwe ka selemo sa 2006. Ka October re tlabe re qeta dilemo tse 18, 18 years. Fela ka hare ho puso teng re bile fela dilemo tse tsheletseng, ke 2012, 2014, 2017, 2022. Empa ka dilemo tseno tse tsheletseng le bahlanka ba mmuso ba tseba hore e la ha Kobotata e kena ka hara puso ya ba etsetsa ntho thweng ke restructuring. Mekgolo ya bona ya hlahlojwa, ba ne ba qala ho fumana tjhelete tse ba di fumanang pusong ya Kobotata. Maqheku ha ke sa bua hobane Ntate Motswahae Thabane o ile a menahanya mekgolo eo ba neng ba e fumana. Mehlala ene e ke etsang ke eo ka yona ke reng Kobotata e loketse ho kgutlela ka hare ho puso, hobane mosebetsi wa yona o sa le mongata, o sa le moholo, ha o so fele. Ha o fihla ka hare ho lekala la dipasa, ho fumana ho sena dipasa, ho sena di-ID. Ho na le motho ya senang ho utlwisisa bohlokwa ba pasa bakeng sa motho ya tshelang a lo fumana ditshebeletso Afrika Borwa le ba yang mesebetsing fela. Mme taba eno ka letsatsi le letsatsi ha o fihla lekaleng la Home Affairs, barui ha bana tsotello ya ho bona hore mafutsana a fumana dipasa, ba tsebe ho fumana ditshebeletso. Mme ha e ba hloka hore emela ho fihla 2027 hore re tlo ba bontsha hore na service ke re na le qenele ya hore Basotho ba hloka ditshebeletso hona jwale. Ke belaela hore ha ba kena tshebetsong ba hopotse fela hore ho tsamaisa puso ho itshwarela fela le ho kganna truck kapa ho tsamaisa business. Ha puso ha e jwalo. Ho na le taba ena ya morao tjena eo ho tswileng gazette e reng ho ske hwa letswa mmino wa fa. Makobotata heso le lona Basotho ba heso, ke kopa ho eletsa mmuso
mmino wa famo jwalo ka ha Afrika Borwa ena le mmino wa yona le dinaha tse ding tsohle tse ding tsa boitsebiso kapa identity ya rona ke mmino wa Koriana re le Basotho. Seo ke bilaela go mmuso re lokela ho se etsa ko ho sebetsana le batho ba bitswang ditlodi tsa molao ka hare ho mekgatlo le makgotla a dikobo. Ha o Sotho batho ba se ba para dikobo e le setso e le sehaha bo rona. Ho tu ke se ka letsa Koriana ka letsa Sanko ke se ka letsa Famole. Re tloa setsong sa rona re se re tloletsa mmino ona wa dihonye wa makgowa wa moseho mawatle. Ke batla ho eletsa mmuso hore ba fetole gazette ba re tloele ka setso sa rona ba sebetsane le batho ba belaelwang ditloding tsa molao. Makobotata ka morao ho dikgetho tsa 2022 batho ba ne ba dumela hore e ka nna ba go fedile ka Kobotata, empa ba rona re ga Modimo wa bua hore ge ke re hopoleng ha bana ba Israele ba tswa Egepete kae dipakeng mono Moshe a nyoloha a hlwella thabeng a lo bua le Modimo. Motsotsong ona ono ya ba Maisraele a sala kala ho etsa ntho tsa mohlolo ba ferekana ba lahla tsela ba bopa medingwana ba rapela medingwana ya bohata. Dintho tse ntseng di etsahala hona jwale ka hare ho puso tseo le ho fihlela ka jeno re sa boneng le lesedi fela la hore na mesebetsi e tla thehwa neng. Ditaba tseo kaofela di re kgutlele ditseleng tsa rona le hopola hore na Kobotata ile ya etsang maano a yona ke afeng a fapaneng le ya mekga yohle ya dipolotiki kwano Lesotho. Makobotata heso la ka ho lona lekgotla le la Kobotata ka 2027 le tebe le kgutletse ka hara push. Re na le setjhaba sena se emeng ne ke bolella batho ba bang hore mongodi kakaretso wa eso o re o tla fumana Kobotata ha o thina le batho ba bangata ba ntshitseng dipondo ba tshwere dikarete ba dikete di 20,000 fela ha ba tswafe ho dula ba kgethwa ke batho ba ka hodimo ho dipalo tse. Lebaka le sesosa ke hore hona le batho ba teng ka hare ho metse ka mona ba lositseng fela hore na Kobotata e tshwere jwang, ba fanang ka vote e ka hodimo le ho vote eo rona re le mashwela tumelo re fana. Taba e ke e buang ke eo ke reng ho lona ha le ka hare ho metse le skebe la nyahama le ho kgathala ho fana ka molaetsa wa Kobotata hore ha re kgutlela ka hare ho push re tlo tla re tswela pele ho bafa ditshebeletso ka sebopeo seo Kobotata e neng e fana ka tsona ho Basotho tse ding a di hlokile ho qoqwa mehlala eno e sentse e tutubetse. Dipolayano tse ka hare ho naha ka mo batla ho hopotsa hore ha motho a shwele kapa a bolauwe ha ana ho kgutla, di phahame ho feta nako yohle. E ka re mmuso o ka ikeletsa ho titisa ho tshireletsa maphelo a bana ba batho, hobane setjhaba sa Mshweshwe ha re a tlwaela dipolayano ka rate ena eo re bonang dipolayano ka yona. Ho na le batho ba neng ba tsheha ha ho tloswa baitshokodi strateng. Makobotata le nna Basotho ba heso re hweleditse re le rona re rata dintlafatso fela etsa moralo wa hona batho bana bo ba tlosa mona ho ba isa ho kae hobane bophelo ba bona bo hona moo ka investing ya Lesotho
mmuso ona o hlekefetsa baithuti ha o ba fe monyetla wa hore ko ba mamela hore na tsietsi tsa bona ke difeng, ba tsamaya ba ngodisa ka kgang fela ba sa itlhopha hona le bothata ba ditjhelete tseo ba phelang ka tsona. Hona le ngwane ka nna ba habo ha ya sekolong o fuwa sentenyana, hona le a tlileng a tshepetseng tjheleteng ya manpower eo ha o mo ngodisa a sa ka fumana papa e le tshito e tshabehang e tlo ama dithuto tsa hae. Ke ne ke re ha ke qetella ke fe barui molaetsa ba tshware letsatsi le se la dikela. E ka nna ba le na utlwa lona na ke re fela bona ntse ba utlwa hantle ba sentse ba sa robale hona jwang. Ba tshware letsatsi le sekebe la dikela hobane ba rata hore ba nne ba fe setjhaba hore maserumane ba lightile toropo. Ke ntho e ntle hobane ha toropo e laituwe le baitshudi ba bona mo ba sebeletsang teng. Fela o tlo ithorisetsa ho fihla o laeta moaho o hauweng ke mebuso e fetileng, wena o fihla o kela ka sente ho laeta fela o utlwe ka o se entse ntho e kgolo. Setjhaba sa Basotho se hloka mesebetsi, setjhaba sa Basotho se bolawa ke tlala. E ka re mmuso o ka ikeletsa ba sa ikeletseng, re tla ba hweletsa haufinyana le ha ba ka ba baleya ba kwalla mariri, re tla ba hweletsa ditaba tsa teng di tla bua Parlamenteng la Tjhaba.